Apaan? Gua mau makan. Ayo, Kong. Makan aja telagag-lagag. Saya dari pagi belum ngapa-ngapain. Beginian pakai dibawa kemari. Malu-maluin aja, kan banyak blencong ono. Terima kasih, terima kasih. Be, sekarang Babe gunting pitanya, Be. Bebe, jangan salah gunting. Ini. Iya. Hore! Selamat. Selamat. Selamat, Kon. Selamat, Kok. Pakai. Nah, sekarang tinggal Bu Susi yang buka tirai di depan. Setuju nggak? Setuju. Ya, depannya, ya. Ayo, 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 ayo. Ya, Bu. Ayo jalannya cepetan. Jangan belok situ. Cepat. Cepat. Ayo jalannya. Hati-hati kesandung. Hati-hati kesandung. Lu nggak di mana bawel amat sih lah. Ya. Ini talinya, Bu. Bagaimana? Apakah semuanya sudah siap? Siap. Baiklah, dan dengan mengucapkan rasa syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, maka pada hari ini saya nyatakan Salon Zaitun resmi saya buka, bersamaan dengan dibukanya tirai ini. Tun, gimana kok macet, Tun? Bang, Ya ampun, begini aja nih. Ah. Tuh, susah-susah amat. Pak Ude, kita makan yuk. Iya, iya, iya. Lapernya. Ayo pada makan ntar lo lapar, mak lo ngomelin gua. Eh, Bang. Wah, lo mau deket-deket gua aja kayak kecoa kawin. Ayo, ayo, pada makan. Tun, Tun, Tun. Apa sih? Ah? Ngapa-ngapa? Gue mau nanya itu, yang namanya Christine rumahnya di mana sih? Emang kenapa? Bang Mada naksir? Iya. Si Christine itu kan banci, Bang. Hah? Blencong. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Tun. Telat aku, Tun. Langkong ini hari Ah, baru datang. jaki. Mana keromong majidornya? Nah, maka dari itu, Tun. Gua dari kemarin ayang-ayangan. Sono, sono. Gampang ngomong sama Jidor. Semua udah orang tanggap. Jadi nggak jadi nanggap sekarang dong, Kong. Yang nggak hari ini, besok-besok juga bisa kan, Tun? Ya, besok-besok. Bagaimana sih nih aki-aki? Pestanya sekarang. Masa nanggapnya besok-besok? Bukannya bantuin, malah jadi ngeribetin. Diam lu, Monyong. Eh, Tun. Ayam yang buat gua udah sediain. Udah, ayo masuk Kong yuk. Ayo, Makan ayo. sekalian yuk. Yang, Apaan? gua mau makan. Ayo, Kong. Makan aja telagag-lagag. Saya dari pagi belum ngapa-ngapain. Beginian pakai dibawa kemari. Malu-maluin aja, kan banyak blencong ono. Ya. Ayo. Iya, jangan dulu, malu ah. Kong, kenang Kong. Mana? Sama temen Atun nih. Ini Nih, Fani, Ani, ini Riri, engkong nyatun. ini Maya. Ayo Kong ya. Enggak ada, gua nggak makan ah. Yang makan perut gua. Tadi nanyain ayam. Duduk sini dulu ah. Ya. Makan yuk, Kong. Iya, terima kasih dah. Ya, makan terusnya. Masih banyak giginya ya, Kong ya. Iya. Eh, ada lagi. Banyak amat kalau lu, Dun. Kenalin nih, engkong nyatun yang modalin buka salon. Iya, kenalkan. Saya Iya, Bu nih. Susi, Bu Guru Salon Zaitun. Iya, iya. Mandra, ambil bayar gua minum. Waduh. Enggak, aku enggak. Hah? Lu mau dari tadi ngomong sama gua. Ketipu gua. Sing dhuwur tugu kaya mas tenan. Loh, itu mas asli, Pak. Makanya dibikin tugu yang dinamakan Monas. Oh, aduh, kendaraan kok akeh kaya ngene ya ya. Makanya hati-hati di sini Tuh. lain di Jawa. Tobat tenan. Ayo ya Loh, loh. cepet ya. Cepet ketabrak kowe. Pelan toh, Pak. Selamat, selamat. Aduh, lega aku. Udah nggak tahan nih, Pak. Ana apa? Lapar. Wah, sama. Saya juga belum makan. Tapi Bapak kan sudah sarapan. Sarapan apa? Ketan kemarin? Orang sudah basi begitu kok nggak bisa dimakan. Jadi ketan kemarin itu basi toh? Jelas sudah. Aduh, pantesan perutku sakit. Oh, yang makan kamu toh kemarin tuh. Aduh, pantesan perut saya perih. Tun, lu terusin deh ya, yang mau sholat dulu. Iya, Nya. Tinggalin deh, Nya, tinggal dikit ini. Aduh. Mas Taryo, kok baru datang sih? Iya, ini apa muter-muter? Mari Mbak Tun, permisi. Ya, Pak. Tun, kue sama ayam goreng pesanan saya masih ada nggak? Oh iya, maaf Mas Taryo, lupa. Udah dihabisin temen-temennya Atun. Mati aku. Sido tirakat tenan dino iki aku, Tun. Waduh. Lah anunya masih ada nggak? Sopnya? Sop, Iya, sop. Katanya kamu masak sop. bukan sop, sayur asem. Barangkali juga tinggal kuahnya, Mas. Biarin deh, Tun. Kuahnya aja juga nggak apa-apa. Tapi nasinya masih ada kan? Nasi. Lah kagak tahu dah. Atun lihat dulu ya. Tun, nanti kalau ada, tolong anterin lewat belakang saja ya. Seperti biasa. Iya beres. Sip. Mudah-mudahan nasinya masih ada. Tak makan sama sayur asem seger. Sekian berita olahraga, kita ikuti Indonesia mendapat kepercayaan dunia untuk mengikuti Hannover Fair di Jerman yang akan dilaksanakan Mei mendatang bertepatan dengan 50 tahun kemerdekaan Indonesia. Untuk menghadapi pameran berbagai bidang industri terbesar di dunia, pemerintah Indonesia telah mengantisipasi dengan mengirim tim terpadu pusat promosi pariwisata Indonesia ke Eropa, di antaranya ke Inggris, Belanda, Jerman, dan Belgia, yang dipimpin Wakil Gubernur DKI Jakarta Di samping menampilkan tim kesenian tradisional, tim promosi juga melaksanakan pegelaran busana hasil karya perancang Dian. Dalam pegelaran busana ini, Dian menampilkan 60 model dengan warna gaun yang didominasi warna pastel, di antaranya warna putih, krem, dan coklat. Rancangan yang ditampilkan kali ini dipengaruhi budaya daerah istimewa Aceh, Jawa, dan Provinsi Bali yang bercorak batik modern, sehingga hasil rancangan lebih elegan, indah, dan untuk mengadakan transaksi di bidang industri garam. Tun, Atun, sayurnya mana? Oh iya, Atun lupa. Diambilin ya. Mau dipanasin nggak? Nggak usah, enakan dingin. Sama nasinya ya. Iya. Tunggu ya, Mas. Iya, iya. Mas, Mas Mandra. Mas jam segini kok tidur toh, Mas? Pantesan jauh dari rezeki. Lu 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 lu. Ih, ih. His, lu. Kayak mujair. Mas Karyo. Hah? Nasi cuma dikit. Duh. Ini sayur juga tinggal kuah doang nih. Nggak apa-apa deh, Tun. Saya pulang dulu ya. Dari sore itu Pak Bindot kepingin makan sayur. Saya pulang ya. Jadi, Makasih loh. Yuk. Kok sedih toh, Pak? Saya mau pulang kampung saja kok ya. Loh, kok pulang? Apa nggak cari alamat Pak Besut dulu? Nggak usah. Wong golek omahe ora ketemu. Apa meneh alamate sing anyar? Upama ketemu Kang Besut ya urung karuan nek isih urip. Jangan-jangan sudah almarhum. Loh, katanya Pak Besut itu orang sakti. Kata orang-orang sakti itu nggak gampang mati. Ya memang nggak gampang mati, tapi bukannya nggak bisa mati. Lah wong namanya saja manusia. Biar sakti, biar kaya, biar berkuasa, biar pangkatnya tinggi, akhirnya ya mati juga. Iya ya. Kamu besok ikut pulang toh ya? Saya ikut pulang. Loh, tagihan saya kan masih banyak, Pak. Soal nagih itu kan bisa ditunda toh ya. Lagi pula kalau nagihnya itu ditunda, yang utang kan tidak marah malah seneng. Bapak ini kok aneh. Orang tiap hari aja ditagih bayarnya sulit, apalagi nggak ditagih. Tapi apa kamu nggak mikir anak istrimu? Lah saya ini kerja merantau kan buat anak istri toh, Pak. Lah iya, kamu kalau memang berat anak istri, besok pagi ikut saya pulang ke kampung. Damai dulu sama Supiah. Kalau sudah damai, kamu ajak lagi anak istrimu ke Jakarta. Kumpul serumah, yang rukun, bahagia, kan begitu? Kowe sih gelem nuruti omongku ta ya? Kalau pulang besok itu mau naik apa? Duit buat ongkos itu mana? Lah wong tadi siang aja buat makan nggak ada gitu loh. Soal ongkos jangan khawatir. Aku biyen ra wis omong. Orang itu kalau mau tirakat pasti selamat. Iki loh, saya punya simpenan. Pas kanggo tuku karcis bis. Duit dari mana itu, Pak? Dari Mbak Atun. Ongkos bikin rak dulu, sengaja saya simpen ora tak utik-utik. Kowe besok melu mulih neng kampung toh? Ayo saya pikir-pikir dulu toh, Pak. Aduh. Namanya saja punya anak istri. Kalau pulang merantau nggak bawa duit banyak, opo yo pantes? Lah kowe kuwi kapan tau mulih nggawa duit akeh? Wong nek bali Jakarta malah njaluk sangu aku ngono kok. Lah makanya itu, Pak. Pulang bawa duit banyak saja masih minta sangu. Apalagi nggak bawa apa-apa. Buat ongkos balik ke Jakarta saja bisa-bisa jual kebo lagi. Lah kebone sapa meneh? Lah wong kebomu wis entek. Kebo siapa lagi ya, Pak? Oh iya, kebune bapak saja. Gundulmu kuwi, wong kebomu wis entek. Kalau kurang nambah kuahnya tapi. Kuah melulu. Melinjo. Mau kemana lu, Tun? Pagi-pagi udah dandan. Ya gimana sih? Atun kan udah buka salon. Siapa tahu pagi-pagi udah ada yang mau potong rambut, keramas. Kalau Atun belum rapi kan malu, Nyak. Masa yang punya salon belum dandan. Atun cakep nggak, Nyak? Iye, cakep. Tapi apa kagak kebangetan menor tuh? Nyak kuno ih. Masa dandan begini dibilang menor? Nggak lihat teman-teman Atun kemarin. Dandan gini tuh lagi modelnya. Bukannya menor, tapi sensual. Apa? Sensual itu artinya berani mati. Oh. Iya, Nyak. Lela, bikinin gua kopi. Tun, sediain sarapan buat abang lu. Nyak mau bikinin kopi buat babe lu. Enggak, Atun lagi dandan. Ah. Ah, cuma nyediain doang, kagak masak nih. Sediain sana. Keretanya berangkatnya kan sore toh, Pak. Iya, jam 4. Nah, ini kan masih pagi. Iya, daripada telat kan lebih baik nunggu di stasiun. Belum antri karcisnya segala. Kalau kehabisan kan repot. Be, ikannya di, Be. Waduh, tumben muka lu pagi-pagi udah cakep. Biasanya muka lu tengah hari bengkak juga masih kayak ada kocan. Ngomong aja makan. Ini. Ah. Lu mau kemana, Tun? Atun kan udah buka salon, Be. Kudu dijaga baik-baik. Kata saya mah mendingan juga dia pegang kucur. Maju ya. Untungnya udah ketahuan ya. Kita wajib berusaha setiap dari Karena memerang. setiap Lu biasa keramas pakai apa? Tapi jangan sampai lupa Tuhan juga Dia sikat gigi pakai genteng ditunduk. punya kuasa. Hanya nyaplak lah. Maaf, Allah tahu belum. Lupa dah. Ngomong mulu sih. Gua yang punya rumah makan sedikit. Bilang numpang. Kayak anak kapal. Ada senang, tentu ada sedih.